to. Tuáñra Ayatollah Khomeini Iranor Shia en hoile Shia e hoijje diya. Tóile musolman no niki? Ki boijje de? Iza nasrullahi wal fath. Ikkan no hoó mana mui. Ibar lofzo ki or? Ibar lofzo ki or? Fata goribo de. Hotá keliyar duniyar ummoti musolmanore kuare lofzo iba gori keliyar gori diye kalla hín banai jide tolla. Iba foronor mane ki? Mui kuppale lorim. Iba Kuranor ayat. Iza nasrullahi wal fath. Iba duniya ura dungure ehón lofzo iba. Iba añárar Ayatollah Khomeini sábe hoijje de. Buijjó né? Tóile Sunni moloittú nai niki hotá iín? Ayat iín? Sunni moloittú nai? Hé? Saudi Arobor mazé táki de tákite górgin báñgi diye. Hé? Mosjidin báñgi diye. Tuáñrar bafor dina dec. Hé? Tuáñrar maar dina zomin. Hé né? Kutta ókkol nosol aijjó thík gorí no faro, fotowa dodde. Saudi Arobot boi. Hé né? Tuáñrar maar nai gorí Saudi Arob óiye de né yián? Hé? Corom nai, háya nai, forda nai. Ki hoiyé de Irane? Ayatollah Khomeini sábe, "Iza nasrullahi wal fath." E ham ín gorí zaddiya. Ayat tinnúa lofzo he hoiyé de híyanor babote hín gorí zaddiya. Híte honódin kuppar loi holla no zuraibó. Híte kuppar loi loribó de zindigi bór hotá yían. Zindigi bór. Ki hoiyé de arekkán hotá hoói de íte. Tui Amerikar loi mui zindigi tó boirok ói hotá no hoóim. Ayatollah Khomeini hoiyé de ayat íba fori. Tui sóitan héen goddé. Sóitan loi ade mui boirok no goróm. Keliyar hoói de no ni? Sóitan loi mui boirok no goróm. Hon Sunni de ciyane hoiyé Amerikanoré sóitan buli hoi? Hone hoi faijje? Hé? Kutta, kutta ókkol, kutta Sunni dec kualor de kutta ókkol, cúor ókkol, januar ókkol. Hé? Añárar Ayatollah Khomeini ye nize baze tiyai baade iza nasrullahi wal fath. Héen hoónor fore, ayat foronor fore, tui Amerikan loi, tui Amerikan no, tui sóitan, tui sóitan loi boirok gorí diba mui nai. Mui honódin boirok no gorim. Mui honódin boirok no gorim. Só na, Amerikane Ayatollah Khomeinir gura hándanore mari félaiye, híyan sabaci niki? No. Ín Allar fáisala. Ín Allar fáisala. Allar hókum accíl de yían. Ki Romzan macor mazé. Buijjó né? Romzan macor mazé musolman ókkolottí gairot adde gaallo gorom óibolla etai di de aró. Buijjó né? Saudi óiye Romzan macot óiye. Yahudi ókkole maijjé maijjé Romzan macot maijjé. Gura hándan diya, gura zor fuain, natiyain, beggín moron, ín mane ki? Saiccai imandar dilor bútore asé de tolla. Buijjó né, zin zin ayat ókkol foijjé, hín hín ki hoiyé só? Iza nasrullahi wal fath. Yá baade hoódde ki, Amerikan ite sóitan, ite munafek. Mui video yían ere hoibba tuli anílum, hínoré kiyal no goró, hínoré amol no goró tuáñra. Hínoré kiyal no goró, hínoré amol no goró tuáñra. Tuáñra unoré amol goró, hone Cíya ar Sunni hoór, Iranor mazé hone Cíya aiyé endilla hoór, hone fotowa der, hé? Kuñre teng tuli, teng ekkán tuli muti de. Kuñre teng ekkán tuli muti de. Buijjó né? Januar de tolla. Iratte hámaka teng sairgánottí tinnán meri rakí ekkán tuli adde muta foré. Íte kutta de tolla. Buijjó né? Ítare Allaye yián sébot di de ki, ó mor insán ókkol, yián só kuttar ahól, kuttar. Ar teng sairgán, iratte teng ekkán tuli muta foré de yián. Sinno de de. Íte kutta de tolla. Yá yó, endilla Cíya Sunni fotowa de de kutta. Hí kutta, kutta. Zase ainno bála ya killibo. Sumija gori fúnar añáráre. Ekkán hotá hom fúno. Sádharon, nizor bútore, nizor generationor bútore gori hoim hotá. Kuran hádis bainné de itará obillaye toufik sual goijjé ya. Sual yián bín mohín sual. Añí ekkána gori bañai di. Héngori itará Kuran ó fori zane, sual ó bañai di zane. Híndilla guruf ó banai raikké, híndilla manúic ó gola raikké sual goribolla. Háfes ó, adá háfes ó, daiccá háfes ó, tar baade híndilla manúic ó, híndilla munafek ó, beggín gola raikké. Itará matá matá zai bori. Kél goijjó ya. Itará matá matá zai bori. Tuáñra sual goró, añára bañai diyum. Ar honó ham nái. Ihudi Nosarar system. Ihudi Nosarar system, ine héngori hát diya bad. Ar kessú nái inottú ham. Inottú ar ham kessú nái ar. Itará Kuran hádis zane. Hé, itará kala héngori hotá hoór. Itará moloi ó háfes ó. Itará ettór manúic ókkol za asé, guruf ókkol 1000, 2000, 2500 manúic ókkol guruf or mazé rakí itará talim dedde. Híndilla beca beci hoibi ya. Buijjó né? Suko muko oinda Muhammad Rosulullah guruf or diya. Suko muko oinda. Inor abas uddá fúnile. Buijjó né? Honódin ekkán hotá yián faila né tuáñra? Añárar jiháder babote obillahi toufik buli hoi honódin hoiyé de asé né? Fúinno né tuáñra? Hádis Kuranottí Rohingyar nam dóijje de honódin asé né? Rohingyar situationor nam dóijje de honódin asé né? Rohingyar zobinolla, Arkanolla honódin ki gorá foribó de honódin hoiyé de asé né? Onora fúnnila né? Hé? Hottóttor munafek saiyó na, hottóttor sunni moloi ókkol. Hé? Hondilla Ciya ókkolor, nobiró no mane, Abu Bakr Siddikoré no mane, añárar Umororé no mane, Hozorot Aliré nobi manai boi táke. Hítarar hádisor mazé hín asé de bana, hín sekayot. Hín gumora, hín sekayot. Buijjó né, hín sekayot óibo, hín gumora óibo, hín tuáñr ham no. Buijjó né, hín tuáñr ham no, hín tuáñr loi honó taluk nái. Tuñí ar zonor no fúno. Ar to ene, zobana ibá híba no. Zobana ibá híba no. Fún lon no fo, net lon no fo. Bidiyaindor tola gam bade kessú no dekó. Arkanor kominore gumora banaiyó, kessú no cíko, rasta no cíko, maramari no cíko, jihad no cíko. Net faiyé motor fundu kualor, fes salaibolla, zena goríbolla, maa boinoré lagai diyé, morotfuain daiye, hínor fotowa horé, obillahi toufik horé. Hé, manúic kala engori komzur accíl. Tuáñra de decór bútore alom banila, mosjid madrasar mazé goddain goddain bát magai magi magi háila. Hé? Madrasar mazé fuain foraila, zobinan muruni kengori eri dila. Hé? Nafot jahal fara fara, bacir bullo bullo kengori farar, kiyór zoriya fari aiyér, hondilla komzur accíl, hondilla elomor komzur accíl. Hínde nái. Jihad kengori gora foribo, Arkan kengori luwa foribo, Meri kengori luwa foribo. Tuáñr foila nombor 1 tuáñr foros óiye de yián na age. Tuñí Ciyar ikká foros no to. Iran añárar dec no to, Iran añárar hákikot no to, añárar fotowa no to, añára yián mazé azad goijjón de no to, añára yián táikkon de no to. Mane, duggi sudur munafekor dol ókkol. Hé? Yahudi Nasara dol ókkol. Israel de tuáñra iye. Ciya kom de tuáñra iye. Ar zonor kala Ciya mataita. Hé? Kúda ki kosom, ruza gal, zaban lo, zaban, ruza zaban loi homot diya ruza gal loi. Lot faitum buli. Buijjó né? Zodi samne tamne zodi honodin oindilla óito. Buijjó né? Tuáñra dóri ekku sibidarat mazé mari felaitum mui. Sudiggi sudur munafek. Sudur munafekor zonom ókkol. Tuáñrar elom, tuáñr sunni óiye de. Tuáñrar Kuran fora endilla sunni óiye de. Allar futalar munafek. Duggi sudur munafekor zase hosora ókkol. Boro boro guruf bani, ofillahi toufik buli sual bai doddo niki? Ciyalla buli. Mane, ki gori baijje de tui? Ciya ide musolmanolla buli maramari gorer. Hite Ciya uggwá óine keni? Sunni ede zai ede maramari no gorer, musolmanolla buli hoi. Musolman beggín mari feler. Hé, yián de no gor. Sunni ede ure Yahudi ókkololla beggíne bút der. Gura Pakistan Sunni dec no ni? Híte zai agottí bút diyé goi. Ki soler soóna Pakistanor bútore ehón? Há? Guna munafek, decótte ar hoódde ki munafek hókumotoré. Yíattí ar asé né? Há? Guna Saudi Arobe zaiyé de bút der goi, híte de munafek. Há? Dekí sudir moloi. Tuáñra de lobura zobura moloi, sual bañdinna moloi, obillaye Tofik buli hoi, sual gorinna ókkole sual gore buli hoi, hín bañdinna ókkol, tuáñra asé Hódar lahanot gozob tuáñrar uore forok. Nizor zobinanolla hondin hoilla obillaye Tofik buli hoi. Arkanor koumore hondin zinda goijjíla dillan, hondilla jozba dila, zo jahad goro, zobin lo, meri lo age. Tuáñrar maa boinore zena goijjé yíattí ar ki asé ar? Zena goijjé de yíattí ar ki asé? Hé kutta sudanir fua, kutta nosol, kuttar hánkir fua. Há, tor bafe tore zonom diyé de tore elóm keéngorí foraiyé? Tor maar feror bútore kún keéngorí diyé? Tor nosol hondilla? Tui elóm foijjé de ín kiyólla? Sunni kual ódde, tor bútore moccet Sunni asé de né? Há? Yuhudi nosora, cuoror nosol. Ín sáhaba ókkole, sáhaba keram ókkole, nobi ókkole mehénnot gorí zobin ín banaiyé de, tará banaiyé de no. Híine dinore Allar pak zagare buli hoi adde, din asé buli hoi ende niyot asé de. Mane de dilor mazé sekcai hakikot Yuhudi dec ókkolore zase beca beci hemayet gore. Buijjó né? Zedún duniyar uore musolman moijjé, ehóno taimor mazé aiyó Iran hoódde yíanore edún dolotor, telor dolotor ar mulluk, Saudi Arobor uottí, Kuwaitor uottí, Erakor uottí dolotor, telor dolotor foicá ola mulluk no accíl duniyait. Héengorí kucíc gorónor baade yó Iranor uottí uri no fare de itiya. Matá nai to. Matá nai de. Hone? E Saudi Arobor ite. Ite matá nai. Ite Israelor tola loi gúm zai fare, Amerikanor tola loi gúm zai fare de. Hítar bútore kiccú nai. Buijjó né? Hítar bútore kiccú nai. Lekin ehónor nozoriyar mazé hítar uore, hítar gar uore házaro mizail marer, engole hone, hon musolmanor dece matibo de? Hoó sai. Bout bosór emon Amerikanor gulam boni, Amerikanor fos golai. Yá Irane ki hoiyé de mitinor mazé? Hoi faro né onora? Mitinor mazé Irane ki hoiyé hoi faro né? Zedún fos asé, Suriyat, Erakot, Saudi Arobot, UAE mazé, tar baade Jordanor mazé zedún fos asé, zodi no loi zot goi, zodi no loi zot, mui honikare no manim. Zodi duniyar mazé miting gor goi, ze goribi gor goi, faisala gora foredde óile, mui domodde demand ín rakíle, bas, furai giyé goi. Yían óilde ki, foila sátor mazé fos uggúa no táke, fán beggín loi za goi. Tui mui átiyar mare modi yíanolla miting óiye hoddé no ni? Há? Mui no tíya modi yíanolla miting óiye hén hoddé no ni? Há, thík asé. Mui yó ummoti mottahidar mazé, mitinor mazé hoói dahá modde ki yían? Irane hoódde no. Mor demand, demand domodde mana foribó. More 10 bosór man sanction lagaiyé ite. 10 bosór man sanction lagaiyé ite, inor hótifuron beggín diya foribó tattí. Ekkán né? Zedún fos asé, in sáf gorí loi zaga foribó. Buijjó né? Zedún fos asé itar, in sáf gorí loi zaga foribó. Híya baade more more anjam lagaiyé de in, in beggín sáf gorí tuli fela foribó. Buijjó né? Híya baade mor uore zindigilla pabondi no lagaibi, no lagaibi de yían sain gor. Direct hotá híndilla. Ín kúla hala hotá no, ín misá hotá no, ín kúla hala hotá. Buijjó né? Gulam banai felaiyé Israilore de Amerikanore, hoi faro né onora? Hoi faro né? Tóile mumikká aiyé ehón. Há? Tóile har bolloi solibó de yá, ar mulluk. Ki goijjé bodbosor aman? Iranor uottí engori co gorí zaibolla buli matá hín no accíl de. Matá hín un accíl, Amerikanor fos golai gulam boni táibolla, tagot banaibólla. Zettór modde durung durung félaiye, há, abas uddá no kúlar. Hétolla muúmikká zai, zodi matát adde hána no foré, bodbosor aman Amerikalla fakkáiye. Buijjó né? Bodbosor aman Amerikalla fakkáiye. Guñra Israilore zaga de félaiye. Dubbaire, UAE mazé. Saf gorí niyala fel engor de. Ekzon uddá no tábar niyala fel. Héngala hoi failló atin Iran ekkáne. Imma bola hótara hotá to. Héngala hoi failló. Bafi so sai. Há? To Saudi Arab no niyalai no dim, héng hoilé no fare niki? Niyalai no dim, héng hoilé moijjé. Héen hoi fare na atin? Tóile bafi so ekkána gorí ek hop hotá. Yíana foijjé de dabai. Buijjó né? Beci mehénnot gorí Ayatollah Khamenei beci mehénnot gorí uri aiccí de, furi, furi ar de. Buijjó né? Gulam hámaká bonibó de yían, yá to gulam. Yahudi ókkolor gulam. Buijjó né? Ar mulluk din Yahudi ókkolor foila sátor gulam abbe. Hí gulami kom. Buijjó né? Ter bútore Iran hoó de yían gulami kom no de yían sabut diba. Tóile yá Iranor fot dóri dóri tá fori udiyan saiyó na, tuáñra kode me kode hotá hoilum yá. Assalamu alaikum.